Ул көндө бына бөгөнгө кеүек хәтерләйем. Шул үҙебеҙҙә абзанда төндә уйынға сыҡҡайным ҡыҙҙар менән. Бер ваҡыт ярғайыштар килеп сыҡтылар. Ҡартайың баяғы ни гармун, гармунсы бит инде, гармун уйнай башланы. Эй, бөтәһенең дә ниһе китте инде, һушы китте ҡыҙҙарҙың. Мин дә ғашиҡ булдым. Тик баяғы оҙатҡыһы килмәй инде. Вообще тик ултыра. Дундук. Шунан һуң аптырағас, мин әйтәм, беҙҙең яҡта теге Илдустың үгеҙе ҡайтмаған, мин әйтәм. Шул һәр ҡапҡа төбөнә ҡайтып ятып, мин ҡайтҡанда һөҙөп ҡуйырға ярарын тигәйнем, наконец был мине оҙатырға булды. Ҡартай, ә һин нишләп тәүҙә оҙатҡың килмәгәйне? Әлләсе, мин бит ул төндә, дөрөҫөн әйткәндә, Майсәрәгә тип барғайным. Ул нишләптер урамға сыҡманы ул төндә. Ярар, мин баяғы утыңды бушатып киләйем әле. Балам, скорыйға ғына шылтырат әле. Нишләп? Бында бер бабай иҫһеҙ ята тигән. Может, ҡулы ла һынғандыр тигән. Сәй эсә тор, мин хәҙер генә. Ҡотҡарығыҙ мине, зинһар, Көрсөнөп һорайым һаман, ҡотҡарығыҙ.